Awa, magtindaya pa ito. Ating pamiya na abong tilapia kaya ta. Oo ha. Aliya kaya bagsak kanini nung dakalta mo. Ya, pwede yung delikado ya. Boss, ika muna ka, boss. Oh, yan. Muna kayo, boss. Delikado yun, boss. Nakal na kami. Yan na. Okay. Wapay ito makabangkaya. Bilisan yung bagya para may bawas tamo. Nandito rin ako sa... kawa-kawanin kay. Yan, okay. Pwede na. Go, go, go.